Croeso unwaith eto I lolfa fi a diolch am ymuno ar y sesiwn. Reit, ni yn mynd I ddechrau heddi wrth ganolbwyntio ar y coesau, a y gyd sydd angen yna chi yw cader. Nawr, be fi moyn chi wneud yw sefyll tu ôl i'r gader, ddwy law ar y gader I roi bach o sicrwydd I chi, a ni'n mynd I cadw'r corff yn syth, y bol mewn, y cefn yn dyn. A fi moyn chi godi'ch cos I un ochr, mor uchel o'ch chi'n gallu, daliwch am eiliad a nôl lawr. Mae ddangos I chi o'r ochr hefyd. Felly, fi jyst yn codi'r gos lan gan cadw'r cluniau yn gwynebu siymlan, a hefyd newch yn siŵr bod chi ddim yn plygu I un ochr wrth bod chi'n neud e. Bod chi'n cadw'r corff yn hollol syth. Iawn, so wneud ni 10 ar un cos a 10 ar y gos arall. Chi'n barod? Bant â ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn, 10 ar y gos arall. Bant â ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn chi. Reit, yr ail symudiad, ni'n mynd I ganolbwyntio ar y penôl. Nawr te, ni'n eistedd nhw fe ddigon ar hyn o bryd yn gynnu. Be fi moyn chi wneud, yr un dechreuad a'r symudiad cynt, a be fi moyn chi wneud nawr yw jyst sefyll lan yn syth, y bol yn dyn, a jyst ymestyn y gos yna nôl. Cadw'r penglin ar y gos sy'n aros yn llonydd, yn soft, a fi moyn chi jyst ymestyn ar gos nôl, gan gwasgu cyhyrau'r penôl wrth bod chi'n neud e. Iawn, newn ni 10 ar un cos a 10 ar y gos arall. Bant â ni. 1, 2, 3, daliwch yma am eiliad. 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Symud i'r ail gos. Nawr, cofiwch ddim I bwyso mlaen, mae dueddiad I bwyso mlaen amser chi'n neud hwn, cadwch cyhyrau'r bol yna I weithio. Bant â ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn chi. Reit, symudiad bach arall nawr. Ni'n mynd I godi ar blaenau'n trad, codi'r sodle mor uchel yn gallu a nôl lawr unwaith eto. Codi lan a nôl lawr. Bant â ni, newn ni 10, gewn ni sai bach a 10 bach arall. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Sai bach, so moyn ysgwyd eich coesau cyn dechrau to. Bant â ni. 1, 2, sodlen yn uchel. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn. Os chi moyn wneud hwnna yn fwy anodd, chi'n gallu wrth gwrs, dydy un cos lan oddi ar y llawr a jyst wneud un cos. Iawn, amser chi'n dod yn gryfach, felly bod chi'n gallu wneud hwnna. A cofiwch, mae e'n syniad I recordio'r sesiynau yma a chi'n gwneud yr ymarferion pryd mae'n siwto chi wedyn ni. Diolch unwaith eto am ymuno ar y sesiwn, a welai chi eto cyn bo hir. Cymerwch ofal.